oleh beliau, yang penting saya bisa memakmurkan masjid. Karena kecintaan dengan masjid dan tadi kecintaannya terhadap guru-guru beliau dan salaf beliau, beliau mendapatkan apa yang beliau cita-citakan. Di akhir hayatnya, sewaktu itu saya masih kecil, saya selalu digandeng sama adik. Kebetulan kakak-kakak sudah ada di luar kota dan ada yang di luar negeri. Digandeng dan sholat di sini. Sewaktu sholat subuh, karena saya sholatnya di sekolah saya di siang tadi, diajak sholat subuh. Beliau tidak langsung pulang ke rumah sampai nanti isyraq. Karena beliau melihat saya mungkin kelihatan capek, saya disuruh tidur di samping beliau membaca Al-Quran. Beliau membaca Al-Quran sampai isyraq. Beliau sholat. Setelah selesai sholat, beliau mengucap salam. Beliau menangis. Sering terjadi. Menangis kenapa? Menangis ingin meninggal di mihrab ini. Cuman itu permintaannya. Tidak minta macam-macam. Yang diminta, wahai anakku, mengatakan ya waladi, sampaikan kepadaku, doakan aku, kata ayah. Doakan aku agar aku bisa mendapatkan meninggal di mihrab ini. Bahasa apa? Taruh situ. Dibukakan nampak. Bismillah, tolong jangan diganggu dulu. Kita mau ngomong. Duduk aja. Wahai anakku, doakan aku supaya aku bisa meninggal di mihrab ini. Setiap duduk, setiap di masjid menangis, cuma minta supaya bisa meninggal di mihrab. Dalam keadaan sakit seperti apapun, beliau tetap berangkat ke masjid, kecuali sudah tidak bisa jalan. Kalau masih bisa melangkah, beliau naik pakai becak. Ada becaknya yang masih khusus dipakai sama beliau setiap subuh, berhenti di depan rumah. Bapak itu namanya Pak Slamet, dan sekarang mungkin sudah meninggal juga, Pak Slamet ini. Jadi keluar Pak Slamet itu sudah ada nanti naik becak ke masjid. Pernah waktu itu tidak ada becak, beliau berjalan ke masjid itu berhenti 3-4 kali karena jantung sakit. Itu bernafas yang berat, nafasnya tetap berangkat. Subhanallah, di akhir hayatnya beliau hari Jumat, beliau mandi dengan rapih. Sebelumnya hari Kamis beliau itu mencukur rambutnya, merapihkan janggutnya, merapihkan jenggot dan merapihkan semua. Dan beliau setelah rapih bersih, beliau memanggil kawan beliau, sahabat beliau bernama Ustaz Hadi bin Ahmad. Dipanggil di rumah. Saat itu dipanggil dan beliau dipanggil, dimasukkan ke dalam kamar rumahnya dan diberi wasiat. Ya Hadi bin Ahmad, ini wasiat kamu pegang. Nanti kalau saya meninggal, kamu bacakan wasiat itu di depan anak-anakku. Sehari sebelum meninggal. Seakan-akan seperti direncanakan, saya akan meninggal besok waktu sholat Jumat dan akan menjadi imam dan sujud terakhir. Seperti kayak direncanakan begitu. Pada hari Jumat pagi beliau mandi yang bersih, dan beliau pakai jubahnya dengan wajah yang begitu luar biasa. Ibu saya menceritakan bahwa wajah ayahmu saat itu tidak seperti ayahmu, dan ayahmu berpakaian yang bagus. Bau harum itu terus dari keluar rumah itu sampai ke depan itu bau harumnya luar biasa. Bahkan orang-orang yang di masjid mengatakan sewaktu Al-Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman As-Sigaf masuk ke masjid, masjid itu semua berubah menjadi harum. Beliau seakan-akan sudah siap untuk menyambut kematian beliau. Di saat itu Al-Ustaz Al-Habib Muhammad Al-Idrus yang menjadi penceramah, beliau tadi ceritakan, dikasih lampu merah, ada lampu merah sama lampu kuning. Jadi waktu itu beliau agak sedikit panjang. Diingatkan dengan lampu kuning, masih bicara sampai diingatkan dengan lampu merah.
Di situ seakan-akan isyarah, wahai mubaligh, wahai yang penceramah, jangan lama-lama, aku akan menghadap kepada Allah dalam keadaan sujud. Jangan lama-lama. Setelah itu beliau memanggil orang yang di belakang beliau. Ada saf kedua, Al-Ustaz Muhammad Najib bin Toha. Dipanggil, wahai Najib, majulah kamu ke depan. Nanti kalau ada apa-apa kamu yang mengganti. Coba bayangkan, seperti sudah tahu nanti aku akan meninggal, kamu depan. Di situ Ustaz Najib merasa bahwa aku tidak pantas karena di depan sudah banyak orang-orang tua. Akhirnya Habib Abdul Qadir Sayyidil Walid mengatakan, ya Najib, Allah yahdik, semoga Allah memberi hidayah kepadamu. Engkau tidak tahu apa yang akan terjadi. Subhanallah. Akhirnya Ustaz Najib maju ke depan. Di belakang beliau persis. Rakaat pertama beliau membaca Sabbih Isma itu, beliau itu selalu menangis kalau membaca Hal Ataka. Hal Ataka hadithul ghasyi'ah wujuhu yawma idzin khashi'atun 'amilatun nasibah, itu selalu menangis setiap Jumat. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at, itu nangis. Dan di hari itu dari awal sampai akhir selalu menangis. Sampai sujud pertama, sujud kedua beliau di situ masih menangis. Al-Ustaz Najib waktu itu menanti waktu sujud kedua ini tidak berdiri dari sujudnya. Ustaz Najib menceritakan kepada saya, sesungguhnya hari itu adalah sholat Jumatku yang paling aku bingung dan aku tidak khusyuk. Karena aku takut kalau aku menggantikan imam, tahu-tahu si imam ini masih hidup. Jadi aku tunggu juga lama, sampai aku akhirnya melihat ke depan. Aku lihat bahwa jubah Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman ini mengembang. Seakan-akan mengembang itu terus mengempis lagi. Di situ suara nafas beliau terdengar bahwa beliau telah mengakhiri nyawanya. Diambil nyawanya oleh Allah. Akhirnya Al-Ustaz Najib meneruskan dan sebagian membatalkan, termasuk adik saya Abdullah, Al-Ustaz Hadi, dan beberapa orang yang membatalkan di saat itu. Waktu itu masih posisinya masih sujud. Waktu dibalik wajah beliau tersenyum. Al-Ustaz Najib menceritakan, aku melihat gigi ayahmu senyum. Bagaimana tidak tersenyum sedangkan beliau berada di tempat yang paling istimewa, di hari yang istimewa, sujud tempat yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau diambil nyawanya oleh Allah, tersenyum. Bocah itu. Nah, di sini itu singkat ceritanya. Beliau adalah orang yang sangat sabar. Beliau tidak pernah memikirkan ekonomi di dalam kehidupannya, tetapi masjid ini lebih dipikirkan daripada ekonomi. Beliau tidak pernah memikirkan bagaimana makan anak dan ini secukupnya yang beliau berikan. Tetapi masjid ini tidak boleh jelek. Contoh, salah satu contoh, di rumah itu sering mati lampu. Beliau tidak ribut beli lampu yang baru. Sewaktu beliau mempunyai harta baru, beliau beli lampu yang baru. Tapi kalau masjid ini ada satu lampu yang mati, beliau sudah bagaimana caranya mencari ganti untuk mengganti lampu yang mati tersebut. Saya kadang mengatakan, wahai ayahku, nanti gampang 1-2 hari kita beli. Tidak. Kalau tidak punya duit, beliau selalu pinjam duit kepada teman-teman beliau untuk mengganti, menghidupkan lampu yang ada di dalam masjid. Beliau mengatakan, kalau masjid ini terang, nanti kuburku juga akan terang. Kalau masjid ini makmur, nanti kuburku juga akan makmur, kata beliau begitu. Ini kecintaan sama masjid. Oleh karena itu, mari hadirin dan hadirat, bukan kita membanggakan ayah, tapi ini yang terjadi. Doakan semoga kita ini bisa meneruskan perjuangan beliau, dan doakan apa yang disampaikan Ali tadi, Habib Ali tadi, insya Allah bisa kita jalankan semua. Ayo kita cukupi, jangan sampai kita menyakiti salaf-salaf kita. Kita ini mendatangi hall di sana, Habib Ali, Habib ini, Habib itu, kiai ini, kiai itu, tetapi perubahan itu hampir tidak terlihat. Kelihatannya orang-orang itu, wow, Masya Allah, hadir luar biasa. Tetapi tadi kata Ustaz Ali,